¿Cuál crees tú que ha sido la situación que recuerdes tú que te ha pasado? Se va a dar a la pila y la batería pues explota, empieza a salir humo. Fue por mí porque le hablaron de prefectura, sabes que ven por tu hijo porque no hace caso. Pues mira, ahorita las herramientas que yo se usan sí o sí. La primera es... ¿Qué tal a todos y bienvenidos a un podcast muy técnico? El día de hoy no estoy reparando, ni diagnosticando, ni haciendo ninguna de esas cosas raras que a veces subo por internet. El día de hoy nos sentamos a platicar con un muy buen amigo que ya tiene rato en el medio y ha consolidado su negocio desde casa. El día de hoy nos acompaña Jonathan Mata, mejor conocido como Johnny Locker. Carnal, bienvenido. ¿Cómo te encuentras el día de hoy? No, pues muy bien, gracias a Dios. Gracias por invitarme aquí a tu set. Quedó muy chido, la verdad. Quedó bien padre, va. Pues vamos a darle caña. Pues qué. Carnal, la verdad es que quería empezar contigo desde el principio. ¿Cómo fue que te gustó todo esto? ¿Cómo empezaste a reparar? ¿Cómo fue que te gustó esta profesión? Pues mira, no es que me haya gustado esta profesión ni nada. Obviamente ahorita la amo, ¿va? En sí, más que nada fue porque pues, a mí no me gustaba, sí me gusta la escuela, sino que a mí siempre me molestaban los prefectos en la escuela por mi pelo largo, ¿va? Siempre me ha gustado traer el pelo largo. Y pues la verdad siempre me corrían o me metían reportes por esto y el otro. Entonces, un día de esos, pues mi papá fue por mí porque le hablaron de prefectura. Sabes que ven por tu hijo porque no hace caso. Y me corrieron y pues de ahí mi papá se fastidió, se molestó conmigo y me dijo, ¿sabes qué? Pues si no quieres hacer caso a lo que te dicen en la escuela, pues te vas a meter a trabajar, ¿va? Y me metieron a trabajar a una fábrica, ¿va? De que no recuerdo bien su nombre. Ahí desarmaba lo que son tablets, computadoras, televisiones, teléfonos. Viejo, perdón que te interrumpa. ¿Cuánto tiempo fue de eso? Estás hablando de aproximadamente tenía yo 17 años, por ahí 18 años tenía yo cuando entré a trabajar en la fábrica más o menos, aproximadamente, y ahorita yo tengo 32, entonces pues échale cuenta, son 20 y sí, unos 2 años. Aproximadamente. Pero todavía no te dedicabas a lo que era la reparación de teléfonos. No, todavía no me dedicaba. Okay. Empezaste en la fábrica a desarmar teléfonos, computadoras, televisores, pues de ahí, ¿qué fue lo que sucedió? De ahí me empezó a gustar lo que es desarmar, ¿va? Entonces yo tenía una tía que tenía un Alcatel de esos súper viejitos, ¿va? De esos rositos, no sé si se acuerdan de los... Alcatel 80, 50. Sí, ándale, exactamente. Más o menos ese modelo, no me acuerdo bien de los modelos, pero las pilas se quitaban, ¿no? Me acuerdo. Así, eran extraíbles esas baterías. Entonces ahí, pues mi tía le fallaba siempre lo que es el touch y le decía, no, pues cada fin de semana me lo traía y, oye, me está fallando. Y entonces ahí yo dije, no, pues ya sé desarmar un teléfono. Y yo se lo desarmaba y le desconectaba lo que es el flexor y del touch y se lo volvía a conectar y volvía a jalar con normalidad. Entonces ahí pues me gustó de que la satisfacción de decir, de que mi tía, mira, ya volvió a jalar. No, pues bien chido, se siente uno, va. Entonces ahí fue como me empezó a gustar. ¿Y le cobrabas a la tía? Pues le cobraba, pues yo creo que pues mi tío me invitaba una cerveza y ya con eso me iba bien pan. Con eso, sí. Bueno, y entonces, desde entonces fue que empezaste a trazar tu camino en esto de la reparación. Y fue donde decidiste tomar una de las decisiones más difíciles que yo creo que en la actualidad cualquier técnico se ha presentado, que es emprender desde casa. ¿Cómo ha sido todo este tiempo desde que decidiste emprender? ¿Y cómo es que has logrado, o si no has logrado todavía, poner límites con tus clientes? O si todavía llega un cliente por ahí un domingo a las 11, 12 de la madrugada tocándote la puerta diciéndote que le urge el teléfono para ahorita. Pues mira, ¿cómo te explico? Yo nunca he puesto límites con mis clientes, ¿verdad? Siempre he tratado de atenderlos, sea la hora que sea. Mientras yo no esté ocupado y esté en casa, siempre he tratado de atenderlos. Sean las 12 de la noche, 1 de la mañana, 2 de la mañana. Si yo sigo despierto, trabajando o haciendo X, tomar lo que esté haciendo, jugando, no sé, que casi siempre estoy desvelándome jugando, pues me llaman o me echan un mensaje, siempre los atiendo, ¿va? Y pues límites sí, nunca he puesto, ¿va? Siempre he tratado de atender a mis clientes. Nunca a cualquier hora, siempre mientras esté activo, siempre he tratado de atenderlos, sea la hora que sea. Obviamente siempre y cuando esté yo despierto y obviamente que no tengo un compromiso, claro, de salir, sabes que nos vamos a ir a cenar o nos vamos a ir a almorzar o otro compromiso, ahí sí los atiendo, ¿va? La verdad es que trabajar desde casa y después de casi 10, 11 años que te has dedicado a la reparación de celulares, me imagino que te ha tocado de todo. ¿Cuál crees tú que ha sido la situación
o alguna anécdota que recuerdes tú que te ha pasado, que el día de hoy nos dan risa, pero en ese momento dijiste, chale, ¿en qué me metí? Ya sea así con un cliente o con algún teléfono en particular. Pues mira, te voy a contar una anécdota que, pues, sí me equivoqué, ¿verdad? Me tocó con un compañero, estaba en su local, me había tocado cambiar una tapa de un iPhone 8 Plus, la verdad. Entonces, pues decidí quitar la tapa y pues obviamente le metes espátulas, pinzas, y obviamente los técnicos que conocen y han desarmado teléfonos, abajo de la tapa de cristal viene lo que es la carga inalámbrica. Y pues ahí no lleva lo que es, no lleva ni una protección. Entonces se me ocurre meterle la pinza a un cristal, se me resbala lo que es la cuchilla, se va a dar a la pila y la batería pues explota, empieza a salir humo. Entonces mi amigo estaba trabajando sobre otro equipo y fue lo que hice fue yo me espanté, dije, ¿qué pedo a la verga? Y ya se lo aventé a la chingada el pinche teléfono y el bate, ¿qué onda? ¿Qué rollo? El hombre, pues se me reventó esta chingadera, que salimos corriendo y no, hombre, pues todo el local se llenó de humo y oloroso y horrible, o sea, horrible fue o sea, no, gracias a Dios no pasó nada. Dejaron adentro la batería. Sí, dejamos a tornarse y corrimos. Lo bueno que el local no estaba muy grande, estaba así, inmediatamente a la puerta y pues así pasó y luego ya, pues obviamente se acabó el humo y pues todo apestoso el local. Gracias a Dios no pasó nada con el equipo ni del que estaba trabajando, nada, obviamente el mío sí, pues nada más la batería se dañó, ¿va? Obviamente son errores que pues, a lo mejor cualquiera puede cometer, ¿va? Pero gracias a Dios era un equipo que pues yo tenía, era de un amigo y no había problemas con él, y yo le comenté que había cometido ese error y lo solucioné, nada más le reemplacé la batería y ya. Obviamente ahorita ya tenemos más cuidado, y obviamente yo empezando con eso de las reparaciones de cristal, y pues no tenía mucha experiencia en eso. Sí, ahorita ya más que nada, pues ya vas aprendiendo conforme el tiempo, vas aprendiendo muchas cosas sobre eso. Fíjate que ahora que comentas, a mí me tocó una situación muy parecida y precisamente también con un iPhone 8 Plus y precisamente también cambiándole la batería, pero no me pasó nada de lo que tú comentas. Sucede que el cliente me llegó con un servicio para cambio de batería porque ya estaba inflada. Y le digo, bueno, ¿sabes qué? Tenemos que cambiar la batería, hay que reemplazarla, no hay de otra. La reemplazamos, el cliente, recuerdo que no le pedí su contraseña, porque no era necesario, nada más que el teléfono se ciclaba en el logo porque su batería ya estaba muy degradada. Ajá. Y al momento de cambiarla, pues el teléfono logró encender. Recuerdo que se la cambié, se la entregué y no hubo ningún tema. A las 2 horas o a la 1 hora regresa. Me dice, oye, ¿sabes qué? Es que no puedo entrar a mi teléfono porque el PIN no me agarra. Y yo, no, pues es que ni siquiera me lo dejaste, la verdad es que no te lo pedí porque no era necesario, nada más le cambiamos la batería y fue como el teléfono encendió. Sí. Y dice, no, pues es que no me agarra, de seguro tú le hiciste algo. Y yo, pero pues que yo nomás pues yo nomás me dedico a cambiar la batería, o sea, sí, tú no tienes por qué meterte en claves ni nada, claro. O sea, no nada. Entonces, dice, no, desde que tú le cambiaste la batería, le cambiaste el PIN. Y dije, no, es que yo no hice tal cosa, ¿va? Yo ni siquiera me metí al sistema, no hice nada. No, pues necesito que me pongan la otra batería para que el PIN me agarre y podérselo recuperar. Que no sé qué. Dije, no, es que la batería no guarda información. Creyó que la batería era quien guardaba información para el PIN. Y no, realmente yo en ese momento era empleado, trabajaba en otro taller. Y la persona es que se puso un poquito prepotente, dijo, no, es que quiero hablar con tu patrón, que no sé qué, y... Tienes no, tu jefe pues, y sí. ya sabes. Y no, pues ya le di el humo y todo, y va y le cuenta a mí una historia, pero pues es que realmente era lo mismo que yo le dije, o sea, lo que yo le dije era lo que el patrón pues era la realidad, pues sí. Y pues no, o sea, realmente o sea, fue lo que me pasó a mí como anécdota, pero al fin de cuentas restauramos el equipo. Afortunadamente la clienta se sabía su cuenta de iCloud y contraseña y fue como pudimos rescatar ese teléfono. Y al final, bueno, pues hablando de resolver problemas, carnal, tú eres aquí que nos ayuda a veces con problemas de software. Tú te dedicas 100% a lo que es el software. Aquí, tanto a mí como a otros colegas de Matamoros,
nos ayudas con lo que es lo que es las liberaciones, desbloqueos, cuentas de Google y algunas que otras bloqueos que por ahí aparecen. Desde el tiempo que tú te dedicas, hace 10, 11 años aproximadamente, ¿cómo ha sido la evolución? Ya ves que antes se ocupaban las famosas box, esas cajas que se conectaban con cables a una computadora. Sí, claro. Y tenías que tener las cajas físicas para poder usar el servicio y luego después desbloquearlo. ¿Cómo ha sido la evolución y cómo has logrado adaptarte a la actualidad para poder sacar todos los trabajos actuales? Ya ves que ahora se ocupa todo digital, servidores, licencias, programas, todos son descargables, todos son digital, ya no se ocupa nada de físico, o si acaso sí, pero es mucho más mínimo que como se ocupaba antes. ¿Cómo ha sido esa evolución? Pues mira, yo empecé trabajando a un amigo que ahorita está trabajando en Estados Unidos, ¿verdad? Que no quiero mencionar su nombre, que luego capaz sí se enoje. Y otro gran amigo, que sí quiero mencionar su nombre, que me ayudó mucho, que se llama Juan, que vive en Reynosa, ¿va? No quiero decir saludos, y algún día ves este video, pues muchas gracias, porque me ayudaste mucho. Yo empecé ayudándole, bueno, te voy a contar la historia de cómo empecé en el software. Yo empecé en el software porque después de que me llegaban trabajos de reparación, de desarmar equipos, de cambiar piezas y esto, me puse a investigar más sobre sistemas. Me caían trabajos como computadoras de que, oye, instálame lo que es Office, instálame lo que es una licencia de esto. Entonces, pues ya sabes, me puse a investigar en YouTube, oye, ¿cómo se instala esto? ¿Cómo se instala lo otro? Y ya de ahí saqué cómo instalar lo que es una licencia. Entonces me empezaron a caer así computadoras y cada rato me caían, y entonces me gustó, dije, pues por aquí va la cosa, ¿va? Y me empezó a gustar. Instalaba licencias de Office, licencias de que será de antivirus, de muchos programas. O a veces me caían computadoras que son laptops, que tienen contraseña, y pues investigando pues los programas que pues ya conoces, lo que son Hide and Wood para quitar lo que son las contraseñas, y Rufus para instalar lo que es una memoria bootable. Los sistemas operativos. Sí. Y de ahí empecé lo que es el software. Entonces yo ahí aprendí lo que es pues instalar algún sistema o algo. Entonces un amigo que te comenté vendía teléfonos, vende teléfonos todavía, compraba teléfonos en Estados Unidos para liberar. Entonces me dijo, ¿qué onda? Te compro las herramientas para que tú me liberes los teléfonos. Tenía lana, sí, tenía lana, ya sabes, tenía lana. Entonces yo le dije, no, pues sí, está bueno, para que te enseñes. Sí. Y está bueno. ¿Qué tal si te las compro? Y tú me liberas mis teléfonos. Total, así estuvo el asunto. ¿Y le cobrabas al camarada? No le cobraba. No le cobraba nada. Simplemente yo lo que quería era enseñarme a liberar y a bloquear teléfonos. Mi primer, yo creo que liberación, yo creo que era un S6, S7 o S4, no me acuerdo. Sí. Entonces, de ahí, él conocía al Juan que comenté de que vive ahorita en Reynosa. Le comentó a él que pues, me estaba liberando bien los equipos. Le comentó al chavo y Juan me mandó pues, un mensaje de WhatsApp. Me dijo, oye, ¿qué onda? ¿Qué tal? Me dijo tal chavo que liberas y así, ¿no me podrás ayudar remotamente? Digo, no, pues claro que sí. Le empecé a desbloquear y a liberar teléfonos también al chavo. Entonces me dijo, no, hombre, te tengo un regalo, una sorpresa para ti, y así, guau. Digo, no, pues ¿para cuándo va? Dijo, no, ¿cuándo cumples años? No, pues tal día. No, pues que va llegando el día de mi cumpleaños, que me va llegando un paquete. Me regaló esta cajita que aquí la traigo, de hecho. Venías preparado ya con todo la herramienta. Sí. Me regaló esta cajita, no sé si se alcanza a enfocar, ¿verdad? Pero se llama Z3X. Esta fue mi primer caja. Reliquia esa, carnal, la neta. Sí, me la regaló ese chavo para ayudarle remotamente con sus equipos. Y desde allí me empezaron a gustar lo que son las cajitas, y después de ahí fue creciendo el trabajo, y ya después dije, no, pues me voy a hacer de otra cajita.
Fui ahorrando y ahorrando, y luego después me hice de la Octopus, que casi maneja las mismas marcas, porque esta que les mencioné, trabaja lo que es Samsung y LG, entonces también manejaba las mismas marcas, que era lo más, como digo, lo más comercial o lo que se manejaba aquí en este país. Entonces también se dedicaba a lo mismo, lo que es Samsung, LG, y esta me la compré en Mercado Libre, ya usada, ¿verdad? Obviamente, porque no tenía para comprar una nueva, pero pues venía con todas las licencias activadas. ¿Cuánto costaban esas, viejo, en aquel entonces? Pues la Z3X de aquel entonces andaba aproximadamente unos 5,500 pesos mexicanos, obviamente. Y pues esta creo que era más carita. Esta andaba de alrededor de los 6,500 pesos mexicanos. Entonces ya la busqué yo en Mercado Libre porque obviamente no tenía mucho presupuesto para gastar en una nueva. Y pues la encontré en Mercado Libre, muy económica. Y pues aquí la tengo todavía. Después me fui haciendo así de todas las herramientas, poco a poco, como iba en el mercado, que se agregó Alcatel, se agregó HTC en aquel entonces, se agregó Huawei, se agregaron muchas marcas. Entonces ahí ya pues la demanda crecía, ¿va? Y cómo vas a trabajar esos equipos. Entonces yo iba investigando y salían más herramientas. Entonces yo iba ahorrando y conforme fui comprando más cajas. Y bueno, hablando de la evolución, en la actualidad, ¿cuáles son las licencias o programas que tú recomiendas o que dices, estas no deberían de faltar en la actualidad para poder sacar la mayoría de teléfonos que están en el comercio local? Pues mira, ahorita las herramientas que son las mucho mejores que ahorita se usan sí o sí, pues mira, la primera es Chimera, eso sí es básica para todos, más que nada también para principiantes, Claro. porque prácticamente Chimera conectas el equipo y te hace todo. Si no sabes trabajar, te da instrucciones y te hace todo. Más que nada, que ahorita no la tengo porque vale muy cara. Está carísima y en realidad ahorita pues prácticamente pues yo ya no lo uso, como ya tengo experiencia y ya sé cómo trabajar con otras máquinas o otras herramientas. Entonces, la segunda es Pandora. Pero Chimera es una de las que no debe faltar ahí. Esa no debe faltar. Esa te facilita muchos trabajos. Te facilita es cara, prácticamente todo porque es cara, pero te facilita todo. ¿Qué dirías? ¿Un 80%, 90% de los equipos? Un 80%. Un 80%. Sí, porque casi siempre se complementan entre todas, ¿no? Sí, exactamente. Entonces, si no hay soporte en una, hay soporte en otra. Sí, exactamente. Muy bien. Entonces, la segundo lugar la tengo como Pandora, que es una herramienta de Z3X del mismo team. Es también del mismo team, nomás que pues sacó otra box, no la agregó aquí, bien abusados, los del equipo de Z3X. ¿Todo esto es digital? No, Pandora también sacó box física. Ok. Lo que es digital, te la cobra Pandora, pero te cobra anualidad. Si tú compras la box física, ya no te cobra anualidad, es permanente igual que esta. Okay. Y la digital tiene un costo anual. Sí, exactamente. Muy bien, pero no es necesario que tengas la física para poder trabajarla. Ah, no, es lo mismo. Todo es lo mismo. Nomás que pues, si tienes economía o billete, pues te recomiendo comprar lo que es la física. Porque pues sí te ahorras un buen. Ese es el segundo lugar. Ese es el segundo lugar. El tercer lugar, ahorita más que nada, uso lo que es pues para mí es muy esencial ahorita que lo uso día a día, es Pandonimus. Muchos le echan mucho hate, pero pues para mí el desarrollador se ha portado muy bien conmigo, siempre me da la atención, algún problema me lo resuelve en cuestión de 5 minutos, ¿sabes qué? Y ya, me resuelve lo que es el servidor. Cuarto lugar, uso lo que es la Moto M-Tool, que es para todos los Motorolas. Esa prácticamente te hace todo automático, igual que Chimera. Obviamente tienes que tener nociones de trabajar equipos, claro. Desarmar, fastboot, todo ese rollo. Obviamente a veces ocupas lo que es un poco de hardware, que es a lo que se dedica mi colega, que conexiones a ISP, conexiones drill y todo ese rollo. Pero esa muy buena herramienta. Entonces son 4 principales que no deben de faltar en una computadora para poder liberar. Y tengo una quinta que es DFT. Esa sí es una chulada para Xiaomi. Más que nada es una chulada para Xiaomi. Ok. Entonces con estas 5, para que tomen el dato ahí, quien se quiera dedicar al software,
Son Chimera, en primer lugar. En primer lugar. En segundo está Pandora. ¿Pandonimus? Sí. No. No, Pandora. Pandora. Y luego sigue Pandonimus. Pandonimus. Y luego ya está en el cuarto lugar, que es la El cuarto lugar es Moto M Tool. Moto M Tool. Y por último Es DFT. DFT. Muy Pro Tool. Para mí esos son esenciales que debes de tener día a día. Con eso sacas un 95%, si no es que te digo todo. Obviamente teniendo en cuenta que si ocupas lo que es tu rama, que es el hardware, teniendo lo que es una programadora, se complementa todo y pues haces prácticamente todo con eso. Porque de repente que tienes que hacer un puentecito para sacar un test point. Exactamente. O raspar una línea. Sí. Pero prácticamente con eso abarcas todo. 95 sale libre. Sí, exactamente. Ya que pusimos las cartas sobre las mesas, voy a meter un poquito en debate contigo. Desde tu punto de vista, ¿qué crees tú que es más difícil, sabiendo que también te dedicas un poquito a reparar hardware? Porque también lo haces, no te dedicas 100%, o sea, sí. Es tu fuerte, pero también si te llegan cambios de pantalla, cambios de baterías, te lo chutas sin ningún problema. Sí, claro que sí. Desde tu punto de vista, ¿qué crees que es más difícil? Porque ya ves que se dice por ahí que no, que yo porque soy hardware, yo soy más chingón. Más chingón. Que yo hago... Más pirinola. Sí, que yo uso el microscopio, que yo saco líneas, que yo puedo usar el cautín, que yo puedo reparar un teléfono mojado, que no sé qué. Y luego por otro lado está el software, que dice, no, si yo le pico un botón mal, el teléfono se murió. Si le cargo un sistema mal, se quedó en el logo y ya no prendió más. Sí, no, está canijo. O sea, la pregunta está muy difícil porque en los dos rubros lleva sus contras y sus, ¿cómo se les puede llamar? Sus pros y sus contras. Pros y sus contras, perdón. Entonces, ahí sí que para mí se complementa mucho lo que es el software y el hardware, porque como te explico, a veces yo ocupo conectar a memoria, conectar a un punto de test point, y ahí sí ocupamos lo que es el microscopio, ¿va? Claro. O cautín y todo esto, ¿va? Obviamente cuando el test point está escondido bajo los blindajes, al lado del CPU, al lado de cosas muy delicadas. Entonces ahí sí se complementa lo que es el hardware y el software. Pero pues para mí los dos rubros es muy difícil porque el software te desgasta mucho estar leyendo, estar investigando. Si no lo encuentras en la primera página, como acostumbra la gente a, ¿sabes qué? Ponle esto, investiga cómo se quita esto. Y si no te sale en la primera página, ya no investigas más páginas, ya no te abres otra página de Google, como hay muchos servidores, y pues es desgastante también. Más que nada el tiempo que le inviertes es el detalle. Que tener mucha paciencia, ¿no? Para estar buscando. Más que nada para estar buscando, leyendo y a prueba y error le haces esto, y si no sabes sacar un backup o si no le sacaste backup a tu equipo y le haces, lo flasheas, le metes esto y al último se te queda muerto. O sea, son muchas cosas que poco a poco vas con la experiencia aprendiendo. Sí, la verdad es que el software, para mí, desde que yo inicié en esto, nunca me gustó. Me llegaron a prestar una Z3X, precisamente esta, la recuerdo un poquito, bueno, aquí tienen los colores. Más nueva, digo, y tan cochina, dijo. Los colores, recuerdo los colores azul, rojo, no, en grande era color. Sí, era azul, ¿no? Con rojo, con azul. Me la llegaron a prestar y recuerdo que el único equipo que yo logré sacar... ¿Y aquí tengo otro Z3X? ¿A lo mejor era esta? ¿A lo mejor sí? No, era esta negra, sí. Ah, ok. Recuerdo que saqué un G530, un Grand Prime, de cuenta Ole. Me acuerdo que le di 2 clics, me sentía todo un programador, un hacker mundial yo. Sí. Porque en ese entonces el Grand Prime era lo más fácil de sacar, ¿no? Pues ni creas, porque a veces que los flasheabas y... Bueno, pero cuando te daban por cuenta Ole... Más que nada los Grand Prime... los Plus, ¿cómo se llamaban el que tenía el Flash? Porque había uno que no tenía Flash y uno que era Plus. Para quitar la cuenta de Google a veces tenías que pasarle o un modem, o no me acuerdo si creo que un modem o algo así, para quitarle la cuenta de Google. Y si era de 16 GB o de 8 GB, si le pasabas el equivocado, adiós placa. y ya. Corrí con suerte. Lo bueno que a mí, la verdad, también tampoco nunca, gracias a Dios, nunca me pasó nada con eso, pero sí había cuales, oye, güey, maté esto, ¿cómo lo recupero? Digo, no, pues
Lastimosamente, ahorita no se puede hacer nada. No, la verdad, no, yo corrí con suerte, ¿sabes? Que saqué ese Gran Premio. Porque había que leer primero qué tanto era el almacenamiento, porque si le pasabas una flash de 8 GB o si le pasabas una 16 a uno así al revés, caminaba el equipo. Ya no te encendía. Yo no sabía ese dato, la verdad, yo corrí con suerte. Sí. Me acuerdo que esa vez cobré mis 150 pesotes allá por el 2000, ¿qué será? No sé, 2008. No, yo empecé a reparar por el 2019, 2018. Y la verdad es que desde que yo empecé en ese momento, me gustó porque fue fácil. Pero en cuanto me empezaron a llegar más equipos para liberación, para cuentas de Google, no me gustó. El estar buscando en foros, el estar buscando servidores. Y luego que suscríbete a tal foro y que recibe código y que paga aquí, que paga suscripción y no, sí, es un show. Que el crédito, 100 créditos valen 300 pesos. Y luego que necesitas participar en el foro, si no, no puedes leerlo o descargar tanto archivo. Pues no, Inicia sesión y no, la verdad es que hasta desconfianza me daba meterme a los foros porque no sabía si me iban a hackear o me iban a sacar información. Y yo qué sé, la verdad es que no me gustó. Lo más que llegué yo a hacer en ese entonces, digo, era el Grand Prime y a veces... ¿Liberar ese 6, ese 4, ese 5? ¿Nunca lo hiciste? No, se lo llevaba a un amigo ahí cerca de cuando... No, hombre, con esta chulada liberabas ese 4, ese 5 a one click. Te hizo sacar muchos pesos. Sí, de ahí salieron, chopos, de one click, nada más los conectabas, activabas lo que tenías que activar y... ¡pum! Wow. Y no, a mí desde entonces... Decías, wow. Fue que no me gustó y mejor... Me entretenía más cambiando centros de carga, cambiando botoncitos, esos de Grand Prime también, eran de plastiquito y que nomás tenían por un ladito un cuadrito. Ah, sí. No eran de goma, ¿va? De esos de los... de burbuja, ¿no va? No. Eran de sí, de click, ¿va? Sí, eran un cuadrito que iba soldado con 3 pines o 4. Y me entretenía mucho yo reparando placas. Me gustaba mucho y recuerdo que yo veía videos de Edgar, de Carlos Quiseno y me llamaba mucho la atención. Sí, claro que sí, no. Yo decía, un día voy a llegar a hacer eso y aquí andamos ya con un microscopio y la verdad es que a mí en lo personal no me gusta para nada software. Sí lo hago de vez en cuando, pues al final de cuentas tengo que sacar la chamba, pero no es mi fuerte. La neta, a mí me encanta estar reparando líneas, cambiando componentes, haciendo revaling. La verdad es que muchos técnicos de aquí de la ciudad me traen trabajo porque es mi especialidad. Reparar iPhone, Android en un 40%, 30% de repente también. Pero mi fuerte sí es iPhone y reparación de lógica. La neta, ahí sí me considero muy bueno en lo que hago. No soy el mejor, pero quisiera ser el mejor aquí en Matamoros. Bueno, vemos, pero sí, la neta sí, pues me considero bueno y espero seguir creciendo y a ver cómo nos va ahí con el crecimiento. Sí, yo también, la verdad, yo adoro lo que hago, pero como expliqué en mi comienzo, gracias a Dios, por eso estoy aquí en este rubro y la verdad, adoro mi trabajo, lo amo y lo que es el software me gustan los retos. Pasarle un flash no me da miedo porque el que no arriesga no gana. Entonces, ¿sabes qué? ¿Qué onda? Y algunos me decían, unos colegas, oye, es que me da miedo pasarle el software, es que me da miedo esto. Le digo, no, güey, pues si tienes miedo, pues mejor no hagas nada, carnal. Sí, nunca vas a aprender. No vas a aprender y no vas a echar, ¿cómo dice el dicho? Echando a perder se aprende. Sí, pues, y también y obviamente tienes que tener tus equipos, no obviamente el de cliente, siempre hay que tener unos equipos de uno para experimentar y eso. Entonces, así fui como aprendí. Pues gracias a Dios, ahorita nos va bien y me siguen trayendo muchos trabajos, como lo explicaba aquí mi compañero. Muchos colegas también me llevan trabajos, de software y todo eso. Entonces, yo los apoyo con eso. Sí, al final del día las dos áreas, tanto software como hardware se complementan, ¿no? Como tú le decías, de vez en cuando el software se ocupa conectar que un test point y ahí es donde entra hardware. Ocupas un cautín, ocupas soldadura y ocupas abrir el teléfono para poder repararlo, si no, no vas a poder acceder a la información. Sí. Entonces al final del día se complementan,
son unas para las otras y si no, aquí no se trata de saber ni quién es mejor, ni quién es mejor, ni cuál es mejor, ni cuál es peor. Ni quién gana más, ni así. O sea, sí, no. Para todos hay. Sí, y hermano, ya para cerrar, realmente porque se nos va el tiempo volando. ¿Qué consejo le darías a las personas que van empezando, que ya sea que quieren empezar desde su casa, desde su sala? ¿Qué consejo les darías para que fluyan y les dé la confianza de que sus clientes vayan a donde estén? Porque como tú eres el claro ejemplo de que no necesitas estar en una avenida tan transitada, un local grande o tener algo aparatoso para que la gente confíe en ti. ¿Qué consejo les darías a todos estos jóvenes que quieren comenzar? Pues el consejo que yo les daría es siempre tratar bien al cliente, siempre darle por su lado. Obviamente, ya si se sobrepasan, pues obviamente que no, ¿verdad? Pero siempre hay que tener paciencia con ellos. Más que nada, la paciencia es todo. Y de ahí en fuera, te vas ganando la confianza de ellos. Y más que nada, si tú te llegas a equivocar con un equipo, sabes que rompiste una pantalla, rompiste un centro de carga, un flexor, una cámara la dañaste, siempre trata de solucionar lo que son tus errores y no decir, ¿sabes qué? Así venía el equipo, yo no me equivoqué. No, siempre trata de solucionar tus errores y siempre te va a ir bien. O sea, siempre habla con la verdad. Más que nada, siempre habla con la verdad con los clientes. ¿Sabes qué? Márcale, ¿sabes qué? Me equivoqué, cometí este error, pero se lo voy a solucionar, nada más deme un poquito más de tiempo y ellos entenderán que eres una buena persona porque le estás comentando la verdad, ¿va? Sobre lo que pasó, ¿va? Y pues más que nada eso, tener paciencia y siempre ser sincero con los clientes, es mi concepto. Muy bien. ¿Cómo te podemos encontrar ahí en redes sociales? En redes sociales, pues me puedes encontrar como Johnny Unlocker Fast en mi página oficial, y en Facebook, en Messenger me puedes encontrar como Ethan Unlocker, que mucha gente me conoce así, ¿va? A mí me conoce como Johnny Unlocker, ¿va? Pero esa página, pues lastimosamente me la dieron de baja, y luego ya pues hice otra y pues ahí estoy como Ethan Unlocker o en la página oficial que es Johnny Unlocker, ahí me pueden encontrar. Muy bien, amigos, pues hemos terminado esta charla. Espero que les haya sido de su agrado. Coméntenos ahí en los comentarios qué otro técnico les gustaría que estuviera por aquí o sobre qué otro tema quisieran que estuvimos platicando. Y nos vemos pronto. Hasta luego.